Аван-и, тӑванӑмӑрсем, самана авӑрӗнче пирӗн кӑларӑм вӑхӑчӗ ҫитрӗ. Паянхи кӑна тӗнчене, чӑваш тӗнчине сӑнарлӑ сӑмахпа та, сӑрӑпа та питӗ хитре кӑтартма пӗлет. Паллашар-ха унпа. Николай Аристархович Енилин 1939 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн 26-мӗшӗнче Тутарстанри Пӑва тӑрӑхӗнчи Рункӑра ҫуралнӑ. Елчӗк районӗнчи Лаш Таяпара вӑтам шкул пӗтернӗ. Виҫӗ ҫул Беларуҫре ҫар хӗсметӗнче пулнӑ. Чӑваш патшалӑх педагогика институчӗн ӳнер факультетӗнчен вӗренсе тухсан пултаруллӑ ҫамрӑка унтах ӗҫлеме хӑварнӑ. Николай Енилин вӗрентӳҫӗ 20 ҫул ытла Шупашкарти ачасен ӳнер шкулне ертсе пынӑ. Хӑй те ачаранах ӳкерме юратнӑ, ытларах ҫутҫанталӑка сӑнланӑ. Унӑн ӗҫӗсен пысӑк пайӗ тавралӑха, чӑваш ҫӗрне-шывне, халӑх кун-ҫулне кӑтартакан картинӑсем. Николай Енилин чӑваш халӑх художникӗ, Митта Ваҫлей ячӗллӗ преми лауреачӗ. Николай Аристархович, эсир Тутарстанра ҫуралса ӳснӗ терӗмӗр. Мӗн илсе ҫитерчӗ сире чӑваш ҫӗрне, чӑваш ене? Эпӗ саккӑрмӗш, тӑххӑрмӗш, вуннӑмӗш класа Елчӗк районӗнчи Лаш Таяпана вӗренме ҫӳрерӗм. Виҫӗ ҫул. Хӑвӑр патра шкул пулман-и? Хамӑр ялта шкул пулман саккӑрмӗшсем. Эпир пиллӗкӗн ҫӳреме тытӑнтӑмӑр Лаш Таяпана. Эпӗ ҫукчине мӗнле-тӗр ҫил-тӑман тухса, тӗттӗллӗ пулса, аташса кайса кӗсем улӑм ури ӑшӗнче 100 каҫнӑ. Вара кайран ҫавӑнтан хӑраса вӗсем ҫӳреме пӑрахрӗҫ. А манӑн салтака кайиччен мӗнле те пулсан вӗренсе пӗтерес шухӑшчӗ. Мӗншӗн тесен эпӗ питӗ нушаллӑ сӑлтава пула 2 ҫул шкула ҫӳремесӗр лаша кӗтме ҫӳрерӗм, апла-капла. Ҫавӑнпа нимӗне хӑрамасӑр хӗлле йӗлтӗрпе шӑматкун вырсарни кун, кану кунӗ ҫула самохутпа вара хирсем урлӑ тӑрӑшсах 10 класс вӗренсе тухрӑм. Эсир вӗт-ха Тутарстанра, Рункӑ ялӗнче ҫуралнӑ. Шкула ҫӳренӗ вара Чӑваш Республикине. Ун чухне ҫак чикӗ вӑл нимпе те пӗлтермен пулса тухать апла пулса. Пӗр пӗр те пӗлтермен. Пӗр республикӑран тепӗр республикӑна шкула ҫӳресси вӑл нимпе чӑрмав та пулман. Ҫук, ун пекки пуҫа та пырса кӗмен никамӑннин те. Вӑл халь те ҫапла вӑл. Сирӗн хушма ят пур. Хушма ят вӑрттӑн ят теме пулать Несси Кули. Кули ӗнтӗ вӑл ахӑртнех сирӗн ятпа ҫыхӑннӑ-ха. Несси вӑл мӗне пӗлтерет? Уҫӑмлатса хӑвар-ха ҫак ыйтӑва. 81 ҫулта эпӗ ЧНК ҫыннисем пуҫарса янӑ ушкӑнпа Сувара, Пӑлхара, Пӳлере ҫул ҫӳреме тухса карӑм. Пӑлхарта эпӗ мӑчавар турӗҫ мана. Хӑйпе хӑй темле пулӑнчӗ вӑл мӑчавар. Эпӗ ертсе пытӑм ӗнтӗ унта кӑвайт урлӑ каҫни, сиксе каҫни тата хушу ят панисем ирттертӗмӗр. Чӑн чӑвашла ят илетпӗр тесе ҫакнашкал йӑла пурччӗ. Хушӑ ят унта нумай-нумай вӗсем сумлӑ-сумлӑ ҫынсемех илчӗҫ иккӗмӗш ят. Ӑна питӗ хӑйне евӗрлӗ сумлӑ ирттертӗмӗр. Хампа хам ҫӳлти хӑватран ыйтса мӑн асаттен ятне Нессе. Вот вара ман ҫавӑн пек вӑл вырӑсла псевдоним иккӗмӗш хушӑ ят пулса карӗ. Вара эпӗ унта йышӑнтӑм ҫӑва чӑн чӑвашсен авалхи тӗнне. Вара эпӗ икӗ тӗлне ҫын пулса карӑм. Мана 12-ре чуне христианство тӗнне йышӑнтарнӑ. Сирӗн картинӑсене вӗсем ӗнтӗ выставкӑсенче, куравсенче час-час курма пулать. Тейӗпӗр, кӗнекесенче, уйрӑм кӗнекесенче те тухнӑ вӗсем. Вӗсене нумайӑшӗ тӳрех палласа илет. Ӳнерҫӗсем кӑна мар, ахаль куракансем, ахаль ҫынсем те. Сирӗн хӑвӑрӑн йӗр пур, хӑвӑрӑн, мӗнле каламалла, хӑвӑрӑн аллӑр пур. Ҫакна мӗнлерех туптаса ҫитертӗр эсир ӑна? Художник пуласси вӑл урама тухрӑн та хӗвеллӗ кун тенкӗ ҫине лартӑн та ҫутҫанталӑк илемне рисовать туса ларни кӑна мар. Вӑл ҫутҫанталӑка ӳкерме пӗлни кӑна сана этюд теҫҫӗ. А чӑн-чӑн картина ҫырасси вӑл кӑткӑс япала. Унта санӑн ҫыравҫӑ та, поэт та пулмалла, музыкант та пулмалла. И ҫутҫанталӑкӑн шалти вӑрттӑн туйӑмне пӗлме тӑрӑшмалла. Художник ӗҫӗ ман шутпа эпӗ хама шутлап. Вӑл тӑван халӑха сума суса тӗнчери халӑхсен умне кӑларма май парать. Вӗсен шайне ҫитерет, вӗсен хӑватне, вӗсен йӑла-йӗркине, ытти чӑн чӑвашлӑхне мӗнпур халӑх умӗнче ҫӳлти шая ҫӗклесе тӑван халӑха вӑй-хӑват парасси вӑл. Чӑн-чӑн художникӗн мӗне, пысӑк художникӗн ӗҫӗ. Сирӗн нумай пулмасть ӗҫленӗ ҫак ҫавра ҫула халалланӑ куравӑн ячӗ те «Юратнӑ тӑван ҫӗршывӑм» ятлӑччӗ. Эппин, ҫӗршыва сӑнласси вӑл сирӗн ытларах ҫак тӗрлӗ ҫӗрсене, пӗлместӗм та, вӑрмансене, ҫарансене, ҫырма-ҫатрана сӑнлассипе ытларах ҫыхӑннӑ пек туйӑнать. Ҫынсене те мар, ытларах ҫут ҫанталӑка. Вӑрмани, сывлӑшӗ те, пӗлӗте те тӑван ҫӗршыв вӑл питӗ сарлака туйӑмлӑ, сарлака пӗлтерӗшлӗ япала. Тӑван ҫӗршыв тесен тӑван ҫӗршывшӑн ҫапӑҫса хӳтӗлесе вилеҫҫӗ тӑван ҫӗршывне. Ҫавӑнпа та мана вот ҫӗре ӳкересси хама эпӗ язычник тесе шутлатӑп. Пӗтӗкҫӗ тӳнех пирӗн ҫумра ҫав авалхи чӑн чӑваш йӑли умра, пирӗн умра пулнӑ ҫынсен ятӗнче. Ну, пӗр сӑмах калать, Эрнепа. Эрнепа кам вӑл? Эрнекун чӑвашсен ҫуралнӑ ҫын. Чӑвашсен паллӑ уявлӑ кунӗ. Эрне, пятница, эрнекун. Чӑвашӑн авалхи тӗн туйӑмӗсем мӗнле-тӗр мантра тӑрса юлнӑ. Вот ҫав япалана эпӗ хамӑн ҫак пейзажсенче вот усӑ курап. Вообще мировое искусствора вӑл Рерих, Пуссен, итальянский живописец, ӑҫта ҫав язычество пур, вӑл Анатолий Миттов, вӑл ӗҫсем уйрӑммӑн темле хӑват парса тӑраҫҫӗ. Вӗсене эсӗ капла хитрелӗхне кӑна пӑхса юратмастӑн, темӗскер шуран, темӗскер чарӑнса тӑран, темӗскер сана вӑл ҫав япала хӑвна хирӗҫ каялла темӗскер шухӑшлаттарать. Ҫӗр маншӑн вӑл темле чӗрӗ япала, темле унта шалта хӑват куратӑп эпӗ. Темле мана вӑл шухӑшлаттарать, аваллӑха аса илтерет. Чӑнах та нумай ӳнерҫӗсем те калаҫҫӗ, тӗпчевҫӗсем те калаҫҫӗ. Куракансем те ахӑртнех ӑна асӑрханӑ, сирӗн ӳкерчӗксене куҫпа кӑна пӑхни ман шутпа ҫителӗксӗр. Унта кӑшт вӑхӑт та пулин тӑрса пӑхса шухӑшласа илмелле пек туйӑнать. Ҫав туйӑмпа ҫыртӑм, ҫыраттӑм те, ҫырнӑ ҫав туйӑмпа. Ҫав туйӑма темле вӑрттӑнлӑх, темӗскер, темле хӑват, темле унта аваллӑх, вот ҫавӑн пек мӗнсемпе туйӑмсемпе эпӗ мӗн ҫырнӑ. Паллах, ӗнтӗ ӳнерҫӗн пӗтӗм вӑрттӑнлӑхне ӑна хӑй кӑна пӗлетпӗр, ӑна пӗртен уҫса та ҫитерейместпӗр. Ҫапах та пӗр япала пирки... туйса илеймест. Ҫапах та ман пӗр япала пирки ыйтса тӗпчесех пӗлес килет. Эсир ҫак кураврах каланӑччӗ пулас, сирӗн кашни картинӑра куккук авӑтать тесе. Мӗнле ӑнланмалла ҫак каларӑша? Мӗне пӗлтерет вӑл? Ӑна ӗнтӗ пӗтӗмлетсе каланӑ мӗн. Пӗтӗмлетсе каланӑ сӑмах вӑл. Мана кӑмӑла каять ҫут ҫанталӑк вӑраннӑ тапхӑр. Вот вӑл мана ҫане мӗн тӑвас кӑтартас килет. Ҫыр вӑранать-и вӑл, вӑрман вӑранать-и, анчах та вӑранать. Вот ҫавӑнпа вара ҫав лирикӑллӑ пейзажсенче эпӗ хитрелӗхесӗр пуҫне темле шалти хитрелӗх, шалти ырӑ туйӑм, вот ҫавсене кӑтартма тӑрӑшам. Ҫавӑнпа каларӗҫ пулмалла унта выставкӑра кашни ну, лирикӑллӑ сӑмахне каламарӗҫ, кашни пейзажӗнче Енилинӑн куккук сасси тесе. Ҫав ӗнтӗ вӑл. Калар-ха эсӗр, 10-12 ҫулта чухнех эсӗр ача чухнех ӳкерме питӗ юратнӑ тесе, сире сӗннӗ вӗренме каймашкӑн ҫак енӗпе. Ҫак суйла суйласа илнӗ эсӗр, Турра шӗкӗр, вӗренме килнӗ кайран педагогика университетне. Тата эсӗр пӗр калаҫура асӑнса хӑварнӑччӗ, эсӗр ҫарта чухне те питӗ алла пӑшал автомат тытса чупман ахӑртнех эсӗр ӳкерчӗксемпе аппаланнӑ ҫапла-и? Ну, пӗлтесен те эпӗ пӗтертӗм курсы авиаспециалистов Брянскинче. Кайран эпӗ авиацин службӑрӑм. Кайран чаҫа кайсан. Ну, унта вӗт ӗлӗк плакатсем, тӗрлӗ оформленименсем, клуб, апла пӗлсе ҫитрес эпӗ, ну, пултаракан художник. Ялан чӗнес, ялан чӗнеҫҫӗ. Вот. А клуб, салтаксен клубӗнчи капитан, художественное училище пӗтернӗ ҫын. Вӑл мана ӑнланса ҫитрӗ, парнелерӗ письма к начинающему художнику. Унта вот мӗнне тытмалла, мӗнле, мӗнле, мӗнле. Мана тӗлӗнмелле пысӑк мӗн тӗслӗх, хавхалану тӗслӗх. Эпӗ ҫавӑн тӑрӑх тата ҫӳреме тытӑнтӑм студине ҫав кӗнеке хыҫҫӑн. И салтаксене рисовать тума тытӑнтӑм. Кайран вара эсир таврӑннӑ та Чӑваш патшалӑх педагогика институтне ӳкерес енӗпе вӗренме пуҫланӑ. Тӗрӗсех йӗрлесе пыратпӑр пулсан сирӗн кун-ҫула. Ирхине леш урапаллӑ мӗнпе пароходпа ҫӗрӗпе килнӗ Хусанта. Килтен Шупашкарта кунта шӑпчӑксем юрлаҫҫӗ. Мӗне урам тӑрӑх килеп, никам та ҫук. Ҫитрӗм пединститут Мӗне ҫурчӗ умне те шутлап, ак манӑн пуласлӑх ҫакӑнта иртмелле тесе вара Турра кӗлтурӑм. Эсир кӗлтуни ҫитнӗ, Турра шӗкӗр. Аса илме пултаратпӑр сире вӗрентнӗ ҫынсене? Пӗрремӗш утӑм тума пулӑшнӑ ҫынсене. Нумайӑшне астӑватӑп, тав тӑватӑп. Ну, пӗрремӗш курсра Нина Изников, вӑл ХГ пӗтернӗ художниксем те. Ну, каярахпан та Харитонов Михаил Федорович, вӑл академи пӗтернӗ. Николай Васильевич Овчинников та кӑштах вӗрентрӗ. Ну, чи мана ытларах пӗлӳ паракансенчен те Ревель Федор Федоров пулнӑ. Вӑл виҫӗ ҫул хушши вӗрентрӗ, диплом ӗҫӗпе ертсе пыраканни вӑл пулчӗ. Вӗрентекенсене аса илтӗмӗр, пӗрле вӗреннисем вара, вӗсем тени пӗр пӗлекен паллӑ ҫынсемех пуль паян та, сирӗнпе пӗрле вӗреннӗ ҫынсем. Вот ун тени художественно-графический факультет вӑл хӑйне вӗрле академи пулнӑ. Унта Харьковский институтран нумайшӗ вӗрентме килнӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче Коколь ӗҫленӗ институтран, да. Академирен. Ленинградран вот вӗсем ӑмӑртмалла вӗрентетчӗҫ. Эпир вӗренсе тухнисем хушшинче нумайшӗ салтак хыҫҫӑн вот Владимиров Клим, эпӗ унта мӗнле портика. Так, вот вӗренсе тухнӑ тата Мэн Матросов, вӑл Юрий Матросов. Виналев, Кумбиров, заслуженный художник. В общем, пӗр ҫулта вӗренсе тухнисем. Ҫакӑн пек мӗнле-тӗр хӑватлӑ ушкӑн пулнӑ пирӗн. Тен, ҫакӑнпа хавхалансах пуль эсир вара вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн унтах ӗҫлеме юлнӑ. Ҫаплах та хӑвӑр студентсене вӗрентме пуҫланӑ. О, Александр Николаевич, эпӗ вот иртнӗ тапхӑрти чи паллӑ кунсенчен иккӗшне аса килес килет. Вӑл мӑшӑрланни. Эпӗ 39-та авлантӑм. Халӑх хушшинче ҫамрӑк пур, что хӗрӗхрен иртме юрамасть, хӗрӗхрен иртсе унта. Ҫамрӑк пулман паллах, пурнӑҫ тути базине тутанса курнӑ. Унта авланаймастӑн та тесе ҫамрӑк калаҫкалать. Вот 39-ра та тупрӑм пулас арӑма мӑшӑра Зоина. Вот. Пилӗк ача ӳстерсе пачӗ вӑл. Вӗренсе тухсан мӗн тӑваҫҫӗ унта? Ӗлӗк ҫаплаччӗ. Кама ӑҫта направлени памалла? Алексей Григорьев пирӗн деканпа мана калать, Николай Аристархович, мана маэстро тесе мӗн тӑвать вӑл? Мӗн тет ректор патне каймалла пирӗн? Шула мӗншӗн те? Карӑмӑр та директорӗ калать, мы хотим его оставлять на кафедре живописи педагогом. Вӗсем хушшинче пулса ӗҫлени мана вӑл ҫав художник пулма питӗ пулӑшрӗ. Ҫавӑнпа ҫак иккӗмӗш пӗлтерӗшлӗ кун мана ҫав факультета педагог пулма вӗрентни института. Халь ҫӳрет института? Пулкалатрӗ халь институтра? Ҫук, хайлавӗ пӗтрӗ мӗн факультетӑн. Питӗ пурте калаҫа пӗтрӗ факультет, факультете пӗтерчӗ. Ну, ӑна халь хутӑштарсах ячӗҫ пулмалла, пӗрлештерчӗҫ музыка факультечӗ. Музыка факультечӗ пӗрлешни те, вӑл та деканӗ музыка факультечӗпе. ХГ факультете пӗр деканӗ, программисем питӗ курӑкла. Ӗлӗк мӗне пӗр дипломная командировка Ленинграда илсе кайчӗ, яратчӗҫ. Укҫа парса, мӗн туса, тӗрлӗ музейсенче. Вӑл ҫук, ҫавӑн пек япаласем халь пӗтнӗ. Халь вот темиҫе ҫул каяллах калаҫатчӗ ӗнтӗ художник графист факультета пӗтересшӗн тесе. Вот ҫав япала таки пурнӑҫланса пырать. Пӗтереҫҫӗ. Пӗтереҫҫӗ кӑна. Все, кирлӗ мар. Вара чӑвашсене ӳнерҫӗсем кирлӗ мар-ши малашне? Вот ҫавӑнтан хӑраҫҫӗ пуль, что ӳнерҫӗсем нумайланса каясран. Унсӑр пуҫне эсир ӳнер шкулӗнче пӗчӗккисене, шӑпӑрлансене ҫак ӑсталӑха вӗрентнӗ нумай ҫул. 20 ҫултаччӗ пулать ҫапла вӗт-ха, эсир унта директорта та пулнӑ. Халӗ вара ҫак ӳнер шкулӗсене кайса куратри унта ачасем мӗнлерех вӗреннине, мӗн ӳкереҫҫӗ, мӗнлерех туяҫҫӗ хӑйне? Ҫук, кайса ҫӳреме вӑхӑт ҫук. Кӑҫал мӗне унта директор улшӑнчӗ. Ку вӑл Шупашкарти пиллӗкмӗш шкул пирки Пиллӗкмӗш шкул директорӗ улшӑнчӗ. А леш пиллӗкмӗш шкул эпӗ кайсан ӑна пӗтерчӗҫ. Шкул вӑл мар, а филиал пулса ӑна хӑварчӗҫ. Эпӗ ҫӗнӗ методикӑсем темӗскерсем ҫав тери ҫӗнӗлетме мӗн тума ҫырман эпӗ. Эпӗ таса чунлӑ пулса, ырӑ кӑмӑллӑ пулса, чуна парса вӗрентни эпӗ. Мана ачасем юрататчӗҫ, ашшӗ-амӑшсем. Халь художник пулма йывӑр. Халь патшалӑх пулӑшмасть. Ҫавӑнпа та художник пулма тӑрӑшмаҫҫӗ. А дизайнер костюма, дизайнер интерьерӗ пулса ӗҫлекенсем сахал мар. Вот ман ачасем художественная школа пӗтерчӗҫ. Питӗ истори темипе вӑл, хӗрача питӗ мастерский, иккӗшӗ рисовать тӑваҫҫӗ, тепри стадионсене. Ну, кураҫҫӗ ашшӗ мӗнле нушаланнине. Укҫасӑр, укҫасӑр ӗтмен та. Вӗреннисене те укҫи нумай пулман, Москвушӑн тӳлемелле, краски мӗне. Ҫавӑнпа та халь художник пулас текенсем сахал. Вообще картина ҫыракансем сахалланса пыраҫҫӗ. Картина. Вӑл вот ӗлӗкрен пулнӑ заказ, передвижниксен, Третьяков пулӑшнӑ, Мамонтов пулӑшнӑ тата ытти те пӗр нимӗнсӗр ӗҫлеме йывӑр. Эпӗ те социализм тапхӑрӗнче хӗрсе кайса ӗҫлеме тытӑннӑ та, ну халь чарӑнаймастпӑр. Николай Аристархович, сирӗн ҫавра ҫула халалланӑ курав, шел пулин те, вӗҫленчӗ ӗнтӗ. Унти картинӑсем нумайӑшӗ вӗсем пӗлетпӗр. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗн ҫӳпҫинче, фондӗнче упранаҫҫӗ. Вӗсем ӗнтӗ унтах каялла таврӑнчӗҫ пуль ҫапла вӗт-ха. Шкулсем аллӑ ӗҫ ытла ман. Аллӑ ӗҫ ытла сирӗн ӗнтӗ. Вот ҫавсене курас тесен Совет власть тапхӑрӗнче илнӗ укҫалла. Вӗсене халь курас тесен малашне куракансем, ҫынсем курма пултараҫҫӗ е вӗсем ҫавӑнта упранаҫҫӗ? Ҫавӑнта упранаҫҫӗ. Кирлӗ тапхӑрта юбилей пулать унта. Вот тепӗр ҫул чӑваш автономине пуҫарса яни 100 ҫул теҫҫӗ. Тен, ҫавна пысӑк выставка тунине корпорацине кӑларма пултараҫҫӗ. А так, пӗрин хыҫҫӑн тепри мӗнса пыраҫҫӗ, выставка улшӑнса пырать. Ялан пек кӑтартни вӑл хитре те мар, кирлех те мар пуль. Ну, ҫухалмаҫҫӗ. Ҫак курав вӑл сирӗн чӑннипе каласан кӗрлесе иртсе кайнӑ тесех калама пулать. Тепӗр енчен курав ӗнтӗ вӑл кӗрлемест пуль-ха, унта шӑппӑн пӑхса тӑмалла. Эпӗ чӑн пек каларӑм, мӗншӗн тесен питӗ ҫын нумай пырса курнӑ тесе каларӗҫ кӑна ҫак музей ӗҫченӗсем. Вот ҫапла мана питӗ савӑнтарчӗ ҫав. Халӗсем кун пек нумай ҫӳрени пулман тесрӗ. Эппин, интересленекенсем картина куравне пырса курас текенсем пирӗн иксӗлмен-ха, пурах вӗсем. Пӗри сума суса ӗнтӗ, тепри курас тесе чӑнах та. Ну, тавтапуҫах эп те унта пырса курма пултартӑм. Тавтапуҫ сире тепӗр хут пӗрлех кайса куртӑмӑр. Нумай япалана тепӗр хут урӑх куҫпа, ҫӗнӗрен ҫӗнӗ куҫпа пӑхма пулӑшрӗ мана ҫак картинӑсем умӗнче пӑхса тӑнӑ чухне. Хӑш-пӗри калать, ой, кайса кураймарӑм, ой, кайса кураймарӑм. Эп калап, сирӗн интерес пулсан художественный музей, унта ну, тупатӑр мӗне, манӑн выставка курма пултаратӑр. Ну, пурпӗр пӗр кун курманни пулмасть ӗнтӗ вӑл. Аванах. Ҫапах та ман шутпа вӗсене курни чӑн-чӑн чӗрӗ картинӑна курнине вӑл ҫитеймесен. Ман ҫапах та ҫак нумай пулмасть иртсе кайнӑ курава тепӗр хут таврӑнас килет. Унта сирӗн ҫинчен ӗнтӗ ӳнерҫӗ ҫинчен каласа кӑтартнӑ аннотаци декеннинче палӑртса хӑварчӗ эсир ирӗклӗ художник тесе. Ман ыйтса пӗлес килет, ирӗклӗ художник вӑл, ирӗклӗ ӳнерҫӗ мӗнрен пулать вӑл, мӗнрен ирӗклӗ? Вот, вот эпӗ аса килчӗ халь Алексей академик, академик Алексей Александрович хӑйӗн кӗнекинче Трофимов пирки сӑмах. Трофимов. Ҫырат, художниксем, хӑш бригадӑра, мӗскер ҫырнӑ, мӗнле палӑрса тӑнӑ, апла. А пӗр тӗлте ҫырат Агеевпа Енилин ун пек ушкӑнсене хутшӑнман. Вӗсем, говорит, искали национальные, вӗсем национальный шыранӑ тет. Мана ҫав, мӗнле калас, тепӗр енчен савӑнтарчӗ. Эпӗ ун пек мана ҫавне ӳкер тесе хам кӑмӑла кайман, хам шутламан ӗҫсене ӳкерес килмест ман. Эпӗ хам мӗскер юратнӑ, хам мӗн енӗпе пӑшӑрханап, халӑх пирки, унӑн пуласлӑхӗ, унӑн чӗлхи, ытти тӑван халӑх ҫинчен, йӑла-йӗрки. Вот вӑйӑ пӗтсе ларчӗ. Пӗр 10 ҫул каялла Ҫирӗклӗ Шӑванчи Елчӗк районӗнче ирттеретчӗҫ вӑйӑ, питӗ хӑватлӑ. Эпӗ унта виҫӗ хут кайса килтӗм, нумай художник ҫитсе карӑм. Йӑла-йӗркесем пӗтсе пыраҫҫӗ. А то, что химпром, то, что гестрой, темӗскере, ну, вӑл ӗнтӗ искусствӑра пит ӑна темле палӑртса, поэтизировать туса, мӗн халӑха савӑнтармалли япала мар пуль Вӑл та вырӑнлӑ пуль-ха хӑй, ну, хӑй вӑхӑтӗнче. Хӑй вӑхӑтӗнче килнӗ пулнӑ, но эпӗ хутшӑнман. Эпӗ ҫавӑнпа ирӗклӗ пулнӑ. Мана хама мӗскер кӑмӑллаканӗ, мӗскер ҫырас темен, ҫавне ҫырнӑ. Мана ҫавӑнпа савӑнатӑп. Никам та культура енӗпе ытти правительство ҫыннисем нихҫан та каламан, эс мана хутшӑнмастӑн, эсӗ мана капла, эсӗ националист мар эсӗ, капла, то есть нимӗн те хурламан, пилӗте тӗксе каламан. Ҫавӑнпа эпӗ ирӗклӗ пулнӑшӑн савӑнатӑп. Ҫапах та нивушлӗ каламан-ши эсир вӗт ертӳҫӗре те ӗҫленӗ, заказ текеннисем совет саманинче яланах пулнӑ пек туйӑнса тӑрать, калӑпӑр, ҫавна ӳкермелле эсир каланӑ. Ҫук. Унта ГЕСа та Заказсем пулкаланӑ, да, заказ мозаика та тунӑ эпӗ. Пилӗк ача ҫемьене ытларах та перестройка тапхӑрне питӗ йывӑр пулчӗ. Кӑҫал тӑрӑшнӑ ӗнтӗ кӑҫал ҫемьене тӑрантас тесе те. Ҫавна пула, ну, унта анчах та картинӑсем ҫырман. Это вот оформительский ӗҫ. Ҫавӑнпа та унта темӗскер кӑткӑс вӗренсе. Анчах ман шутпа эсир вӑл заказсенче те хӑвӑрӑн ирӗклӗхе ҫухатман пек туйӑнать. Ҫук. Ҫапах та таврӑнсан сирӗн пейзажсене тепӗр хут сӑнаса пӑхсан ытларах эпир куратпӑр ҫырмасем, ҫатрасем. Вӗсене сирӗнте чӑвашсем пурӑннӑ е пурӑнма пултарнӑ пурӑнакан вырӑнсем тесе калатӑр-ха. Калӑпӑр, хӑш-пӗрисене пӑхсан унта ялӗ ҫук та, анчах та тен ҫавӑнта ял пулма пултарнӑ тахҫан тетӗр. Вӑл ҫырма-ҫатраллӑ вырӑн вӑл чӑнах та чӑваш ҫӗршывӗ унпа ҫыхӑннӑ сирӗн шутпа. Тата вӑрманпа. Ытларах вӗсене куратпӑр эпир картинӑсенче. Нумай картина ҫырас умӗн мӗскертен малтан мӗнле-тӗр паллӑ палӑрмалла. Ҫавӑн урлӑ ҫаврӑнса килен ҫак пулас картина патне. Пӑлхара кайсан пӗччен кӑна унта экскурсовод ӑнлантарса пырать. Девичий хоровод тет. Ай, пуҫра пулса кӗтет. Куна чӑваш хӗрӗсем вӑйӑ, ҫамрӑкӗсем вӑйӑ каланӑ пуль теп. Сӑрт ҫинче Пӑлхар хулинче, унта вӑл сӑрт ҫинче Пӑлхар хулашӗ. Ҫапла. Вара ҫавна виҫӗ раз кайса килтӗм ҫавӑнта. Кашни кана этюд йӗркаларӑм, пӑхса лартӑм. Кайран мӗнччӗ, ҫакӑнта хӗрсем вӑйӑ каланине мӗн тӑваҫҫӗ шутлап вӑйӑ каланипе ӗнтӗ уже ик-виҫ ӗҫ ҫырнӑ. И анлӑлатрӑм кӑна мӗнпе амӑшӗсем кунта сӑрт ҫинче кӗтсе тӑраҫҫӗ, мӗне ҫӗршывне хӳтӗлеме кайнӑ ывӑлӗсене, мӑшӑрӗсене, ашшӗсене те пуль. Кунта да виҫӗ квартир танӑ, ан мӗнпе пӗлтермелле, кунталла килӗр тенӗ пек ӗнтӗ вӑл символически япала. Пӗр хӗрарӑмӗ ача. Йӑтса тӑрать хӗрӗнче ывӑл ача пуль ӗнтӗ. Мӗнле ҫухату пулсан та чӑвашсем ку пӑлхар чӑвашсем пӗтмеҫҫӗ тесен вӗсен малалла ӑру аталанса пынине. Вот ҫавӑн пек шухӑшсемпе ҫав картина ҫыртӑм. Халӗсӗр асӑннӑ картина вӑл ҫапах та темле шанӑҫ паракан оптимистла картина. Анчах та сирӗн вӑйӑ картине тухнӑ хӗрсем нумай ҫӗртре унта вӗсем. Вӗсем юрламаҫҫӗ те, хаваслах та мар, ташламаҫҫӗ те, сиксе ташламаҫҫӗ вӗсем, карталанса та ташламаҫҫӗ. Е пӗр-пӗрне пӑхнӑ куҫран тинкерсе тӑраҫҫӗ темшӗн питӗ шухӑшлӑ шухӑша кайнӑ вӗсем. Пачах та хаваслӑ мар вӑйӑра пулсан та. Мӗншӗн? Пӗртен-пӗр кунта тӗллевӗ манӑн. Ун пирки питӗ лайӑх каларӗ Михаил Григорьевич Кондратьев. Тишина, у Енилина тишина. Там не работают, не поют, не разговаривают, но от них идет какая-то такая духовная сила, какая-то мечта, какое-то воспоминание. Хӗрсем, шухӑша кайса, асламӑшӗсене, кукамайсене аса илсе шухӑша кайнӑ вӗсем. Кам мӗнле шухӑшлать, вот кам мӗнле ӗмӗтленет, вӑл мана ҫавӑ хаклӑ, вӗсем шухӑшлани. Паллах, сирӗн кашни картинӑрах ҫак чӑвашлӑх тени туйӑнса тӑрать та ҫыннисем пур-и е ҫутҫанталӑка анчах сӑнланӑ пурпӗрех эпир ӑна туятпӑр, туйма тӑрӑшатпӑр та. Иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсен пуҫламӑшӗнче чӑваш ӳнерҫисен пӗр ушкӑнӗ ҫак пӗрлехи ӗнтӗ республикӑри союз текенӗнчен тухса уйрӑлса тухса хӑйсен ушкӑнне йӗркелерӗ. Чӑннипе каласан, патшалӑх шайӗнче ҫак ӗҫе нумайӑшӗ хурларӗ, паллах, ӑна ырламарӗ, мӗншӗн тесен мӗншӗн-ха калӑпӑр художниксен, ӳнерҫӗсен ҫакнашкал тӗрлӗ наци ҫыннинче ҫыннисем пулнӑ пирки уйрӑлса каймалла тесе. Эсир те ҫак юхӑма пуҫаракансенчен пӗриччӗ пулас, Николай Аристархович? Ҫапла, тӗрӗс калатӑр. Мӗнпе халь мӗнле ҫак ҫӗнӗ пӗрлӗх? Хамӑрӑн тӑван халӑх ҫумне ҫывӑхтарах пуласшӑн пулнӑ. Унччен вара сире никам та чӑрмантармасть-ҫке ҫак ӗҫе тума? Ну, пӗрлехи унччен канде мӗнле калас, тӗрлӗ наци халӑхӗпе каян та пӗри чӑвашланмасть, тепри капла, тепри апла, теприн каясси те килмест пуль, пӗри пӗр съездра каларӗ, вот, мӗн, еще не хватало писать на чувашские темы тесе. Ну, собрани темескер, ну, собранире хамӑн проблемӑсем ҫинчен та нумай калаҫаймастӑн, калаҫтармасть те сана. А кунта хамӑр пухӑнса мӑнса хамӑр ҫитмӗлӗхсем, ҫынсем ҫинчен калаҫса мӑнса темӗскер хамӑра хамӑр ҫирӗплетме, вӑйланма май пире парать мӗнле пулсан та. Урӑхла каласан, хӑвӑр шухӑшлани пурнӑҫа кӗчӗ. Да, мӗнле пулсан та, ну, калӑпӑр, ҫуралнӑ кунӗ эпир ӗнтӗ вот хамӑр ушкӑн уйрӑм выставка, хамӑр калаҫса, хамӑр саламласа, мӗн туса, а вӑл хӑш-пӗрисемшӗн пысӑк савӑнӑҫ. Савӑнӑҫ. Эпӗ калӑпӑр хам енӗлтен эпӗ вырӑс художниксен ушкӑнӗнче те тӑрап. Кунта та тӑрап. Халь ун пеккисем вӑл Хусанта та пур, икӗ союз. Даже Мускавра вот союз российских художников, а тогда турист выставка, халь вӑл выставка музейре пырать. Творческий союз тесе калаҫҫӗ. Пӗрлӗхсем, пӗрлешӳсем пирки калаҫса карӑмӑр та, эп аса илтӗм тата пӗр пӗрлешӗве. Хӑй вӑхӑтӗнче Шупашкарта пурӑнакан, Тутарстанра ҫуралса ӳснӗ, кайран Шупашкара чӑваша килнӗ чӑвашсем хӑйсен пӗрлӗхне йӗркелесе, ентешлӗхне йӗркелесе янӑччӗ. Ӑна Николай Федорович Угаслов, Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ хальхи, вӑл ытларах тӑрӑшрӗ ӗнтӗ ҫакна пуҫармашкӑн. Унта та эсир питӗ хастар ӗҫлеттӗрччӗ. Халь юлашки ҫулсенче унӑн сасси питӗ янраннех илтместпӗр эпир. Тен, вӑл вӑхӑчӗсем иртсе карӗҫ пуль ҫакнашкал ентешлӗхсен. Мӗн шутлатӑр ун пирки? Эпӗ ҫав мӗне питӗ сумлӑ кӗнеке кӑларчӗ. Эмблемине тӑрӑшсах асӑнмалӑха эпӗ турӑм. Вӑл ҫак ентешлӗх ушкӑнӗ вӑл пур та ҫук та. Халь вӑл никам та ӑна туймасть халь. Никам та курмасть. Никам та курмасть. Вӑл хавшаннӑ ӗнтӗ, Угаслов мӗнле калас ӗнтӗ, ывӑннӑ та пуль. Ну, тен унта улшӑнмалла, ҫӗнӗ вӑй кӗртмелле пӗлместӗп. Е тен унашкал пайлани калӑпӑр. Пӑрахас килмест пуль-ха. Тен, калӑпӑр, Тутарстанри чӑвашсем, кунта пурӑнакансем, Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче е ыттисем ун пек хӑйсен пӗрлӗхӗсен ентешлӗхсем йӗркелени вӑл кирлех те мар пуль. Пайланни ҫавнашкал. Е вӑл пӗр-пӗрне пулӑшма пулӑшать ҫавах та. Ну, хӑй пукане те каларӗҫ, каларӗҫ, калаҫрӗҫ. О, пӗр-пӗрне пулӑшмалла, апла, капла. Ну, пӗр тапхӑрта ҫав пулӑшас темӗскер, питӗ ҫумӑн пуласси вӑл пулчӗ пулмалла кӑшт те. Вӑл япалана ялан тытса пыраймасть, ун пек вӑл кашни хӑйӗн ҫулӗпе каять. Ентешлӗ-и, ентеш мар-и, пурнӑҫ кашнине хӑйӗн ҫулӗпе чуптарттарать. Ну, анчах та кирлӗ ҫапах та пӗрле пулни, пӗр-пӗрне, пӗр-пӗрин вӑйне туйса тӑни, пӗр-пӗрне пулӑшма. Асӑрхаттарни кирлӗ. Асӑрхаттарни. Анти ӑна кашни ҫул тӑмасан та темиҫе ҫулта пӗр ирттерсен те темиҫе ҫулта пӗр ирттерме кашни ҫул йӑлӑхтарать вӑл. Унӑн сумӗ пӗтет. Сирӗн шухӑша пӗлтӗмӗр. Ҫапах та вӑл кирлӗ япала. Кирлӗ. Унта пач та усалли пачах та ҫук. Ну, тен, ӑна ну, Укаслу укҫи пуррине пулан те ялан Укаслу ҫине шанаҫҫӗ тет. Тен, ертӳҫӗне те мӗн тумалла? Укаслу пуян та пулӑшать тенипе кӑна мар, ҫамрӑктараххине, мӗне хӑватлараххине суйласан та юрать пуль. Ҫапла тумалла та пуль. Николай Аристархович, аса илес пулсан, эсир хӑй вӑхӑтӗнче, пӗр 70-мӗш ҫулсем пуҫламӑшӗнчеччӗ пулас, тухса кайнӑ Раҫҫейри тӗрлӗ хуласене Ярославльте пулнӑ, Вологдӑра тата ытти ҫӗрте. Ӑҫтан пӗлетӗр? Тӗллевӗ таҫта вуласа пӗлнӗччӗ сирӗн ҫинчен. Е хӑвӑрах каланӑччӗ-ши? Тӗллевӗ сирӗн те ӑнланнӑ тӑрӑх пулнӑ турӑшсен ҫырнине тӗпчесси тата ахӑртнех ҫак ӗҫе пуҫӑнасси, ҫак ӗҫпе ӗҫлесси те пулма пултарнӑ пуль. Е урӑхларах тӗллев пулни? Эпӗ пирӗн ялта ҫӗнӗ клуб строит турӗҫ. Ҫавӑнта роспись тӑвас тесе килӗшнӗччӗ. Вӑл ӗнтӗ ҫӗр тата ҫынсем, халӑх, земля люди. Эп ӑна ҫырасшӑн именно унта масляный живопиҫпе тума ҫук. Мӗне клубӑн пӗр енне вӑл сӑр мӗне вӑл хӑпӑнса ӳкет. Кӑна темперный живопиҫпе сӑрӗпе ҫырмалла. Ӗлӗкхи вӑл мӗнле меслет мӗнпе чиркӳсенче мӗн тунӑ аталаннӑ пулнӑ роспись теҫҫӗ. Чиркӳре кунта маҫтӑр мӗнпе ҫырман. Ҫавна тӗпчеме кайнӑ. Да. Вот ҫавсене мӗнле ҫырнӑ, мӗнле композици тӗпчес енӗпе ҫав мӗне шухӑша пурнӑҫлас тесе пӗччен тухса карӑм Вологда, Ферапонтова. Вот ҫавӑнтан хавхаланса, пӗлӳ илсе, унтан та мӗнле нумай фигурӑллӑ мӗнсене мӗнле компонент тӑваҫҫӗ, мӗнсене усӑ та курас тесе кӑште, ҫавӑнтан мӑнса ҫане пӑхса хӑватлӑх илсе ҫамрӑк шухӑш та пулнӑ. Нумай вӗт художественный пек греческий, римский мӗнсене копи туса аталанаҫҫӗ. Вот эпӗ те ҫав пек шутпа ҫырӑрӑм, тӗптесе ҫырса мӑнса. Ну, мӗне клубне перестройка пула, клубне тума пулмарӗ, мӗне дипломне ҫыртӑм пурпӗр, фресковой живопиҫпе таҫта вӑрласа карӗҫ, тупаймарӑм. Тен, ҫапах та калӑпӑр, ҫак чиркӳсене хитрелетес, турӑшсем ӳкерес тенипе кайнӑ пулсан, Ҫук, вӑл шутпа кайман эпӗ. Пурнӑҫ урӑхларах пулса каять. Анчах та эсир, пӗлместӗп, тен, ун хыҫҫӑн та пуль, ҫакнашкал пачах та тепӗр майлӑ чӑн чӑваш тӗнне аталантарас енӗпе шухӑшлама, ӗҫлеме пуҫланӑ ҫапла-ха. Тен, тепӗр енчен Тутарстанра вуншар-вуншар тӗне кӗмен чӑваш ялӗсем пулни те хавхалантарнӑ пуль. Эпӗ Коколь ялне, Ҫеҫпӗл ялне кайса пейзажсем ҫыртӑм. Кайран кунта выставка турӑм. Музейсене ҫӳренӗ, мӗне ХГФ вӗрентӳне тӗрлӗ Миттов ҫинчен уже эпӗ мӗн тунӑ, пӗлнӗ. Ытти, ытти чӑвашлӑх ыйтӑвӗ ӗнтӗ поэзийӗсӗр пуҫне ӳнерҫӗсен ӗҫӗнче мана ҫав шухӑша янӑ чӑвашлӑх, чӑвашлӑхшӑн. Николай Старшев, ҫапах та шутласа ларатӑп та. Тутарстанран тухнӑ чӑвашсем чӑваша килсе е унтах ӗҫлесе пурӑнса чӑнах та чӑваш халӑхӗшӗн нумай пысӑк ӗҫ тунисем ҫакнашкал ҫынсем йышлӑ. Аса илме пуҫласан, паллах, кунта ӗнтӗ пӗр чӑн малтан Иван Яковлева аса илетпӗр, Максим Кошкинскине, чӑвашсен пӗрремӗш халӑх поэчӗ ята пӗрремӗш тивӗҫнӗ ҫын Николай Полорусов Шелеви те Тутарстанри чӑваш ҫапла вӗт-ха. Тен, мӗнле шутлатӑр, хӑйне майлӑ вӑй-хӑват паракан вырӑн пур унта е тутарсем ытти халӑх хушшинче ҫуралса ӳснӗ ҫынсем ҫак чӑвашлӑх туйӑмне вӑйлӑрах упраса хӑварнӑ? Эпир мӗнле пулсан та Пӑлхар ҫӗрӗ ҫинче ӳснӗ, Пӑлхар патшалӑхӗ пурӑннӑ ҫӗрте ӳснӗ. Ҫак мӑн асаттесен вӑй-хӑвачӗ пур пуль тесе шутлатӑр. Хуть те мӗнле пулсан та вӑл вырӑсла косвенно, интуитивно, апла-капла сана пурпӗр вӑл темле хӑват паратех. Вот хӑват ҫав япала вӑл пур. Пур. Николай Ростакович, пирӗн кӑларӑм йӗркипе эпир тӗлпулу вӗҫӗнче кӗске ыйтусене кӗске хурав пама тӑрӑшатпӑр. Паян та ҫак йӗркерен тухас темерӗмӗр. Калӑр-ха тархасшӑн, тӑван яла Тутарстана халь кайса ҫӳретри, май пур-и, вӑхӑт пур-и? Кам кӗтсе илет унта сире? Кӑҫал, ну, пирӗн килте пулнӑ ача пулнӑ, эпӗ халь пӗччене тӑрса утӑм. Ну, пурте ял масарӗнче вырнаҫнӑ. Халь пиччен ачисем кӑна, аппан пиччен ачисем кӑна юлнӑ. Ҫавӑн пек пит кайса аппа, тете умӗнче сарлакаланса ларса калаҫмашкӑн ҫыннӑм ҫук тесен те юрать. Эсир ӳнерҫӗ пулнипе танах сӑвӑсем те хайлатӑр. Нумайӑшӗ вӗсем ҫак кӗнекере пичетленнӗ, Неси Гули текен каталогра пичетленнӗ. Тен, пӗрне паян янраттаратпӑр? Вот Лаштапана ҫӳренӗ чухне ҫул вӑрӑм, 11 ҫухрӑм самахпа, йӗлтӗрпе ҫавӑн тери сӑвӑ кӗвӗлеме хӑнӑхса карӑм. Сӑвӑ. Паян асра юлни пур-и ҫав сӑвӑсенчен? Малтанхисенчен? Эпӗ ҫак ҫӳҫ тӑкӑннӑ тапхӑрта шкула каймасӑр ҫӳренӗ чухне ватӑ аслӑ сунарҫӑсемпе сунара ҫӳрерӗм. Вот ҫав тапхӑрсене эпӗ ҫут ҫанталӑка сӑнанӑ. Мана мулкачӗ кирлӗ пулман, мана мулкач йӗрни йӗрлени хитрех пулнӑ. Эпӗ какайшӑн ҫунман, мана ҫавӑ савӑнтарнӑ. Вот ҫавсене аса илсе салтакра мӗне самолет унчен пирӗн Евросона яраҫҫӗ. Ҫавӑнта пӗр каҫхине сӑвӑ ҫыртӑм вӑл ҫавӑн пек. Пӗчӗкҫӗ чухнех эп сунара ҫӳреттӗм. Чуна кӑтӑклатчӗ уй-хирӗм чӗнсе. Тӑван ҫут ҫанталӑк илемне сӑнаттӑм. Кӑмӑлӑм тулатчӗ мулкач йӗресе. Хӑш чухне аташсӑн каҫченех ҫӳреттӗм. Пӗчӗк алӑм урам хасран кайиччен. Ҫапах хам хавасчӗ тем пек хӗпӗртеттӗм. Карташ шӑлас теттӗм аннем вӑрҫиччен. Пуҫтарса саламлӑр ман ятӑмран эсир савну уя-хире, хыҫҫир вӑрмана эп ӑҫта пулсан та ӗмӗр асра тытӑп, асӑнса йӑпатӑп ачалла чуна. Сире хӑй вӑхӑтӗнче Митта Ваҫлей ячӗллӗ преми парса чысланӑ. Вӑл премие вара сӑвӑсем ҫырнӑшӑн панӑ-и? Ну ӗнтӗ ҫак чӑвашлӑхшӑн талпӑннишӗн те картина ҫырнӑ, сӑвӑсемшӗн мӗншӗн мар ӗнтӗ. Митта Ваҫлейӗн кунне ирттернӗ чухне эпӗ хутшӑннӑ яланах. Вӑл маншӑн питӗ ҫывӑх сӑвӑҫ пулнӑ. Митта мӗне лирикӑллӑ сӑввисем маншӑн ҫывӑх пулнӑ. Вот ҫавсене пурне те шута илсе Илья Иванов мана парнелерӗ ҫак премине. Кам та пулин сире картина ҫырма заказ парсан, анчах та хавхалану пулмасан сирӗн мӗн тумалла? Ҫырас темесен ан ҫыр та. Мана питӗ-питӗ ҫывӑх ҫынсем, сумлӑ ҫынсем пур, но вӗсен сӑнарне эпӗ ҫырман. Ҫапах та пур сӑнар та тӳрех пулмасть пулмалла. Эп пӗлнӗ тӑрӑх, эсир Константин Иванов сӑнарне 10 ҫула яхӑн ӳкернӗ. Да. Чӑнах та ҫапла? Ҫапла. Малтан ҫырса карӑм та килсе тухрӗ кӑште литератур ҫынна. Анда мӗн калас ӗнтӗ, нумай сӑмахлӑ картина килсе тухрӗ. Унта такам ватӑ хӗрарӑмӗ, кунта пӗчӗк ача, Нарспи поэмӑра кам-ха Энти? Сенти. Сенти, Сенти тесе мӗн турӑм ӗнтӗ. Тепӗр тата хӗрринче тӑрать. Вӗсем унтан шыв, вӗсем ытлашши пек пулса каяс мар. Нумай, нумай чӗлхеллӗ япала. Ӑна илсе пӑрахрӑм, кӑна илсе пӑрахрӑм, кӑна илсе пӑрахрӑм. Кунта Иванов, Нарспи, унӑн ӑсӗнче, тен, унӑн хӗрӗ, тепӗринче кӑвайт, сӳнсе пыракан кӑвайт. Вӑл икӗ кӑвайт хушшинчи Иванов. Мӗне ҫак хӗрача парнеленӗ пуҫкӑшӑлӗпе. Сӑмах май, унта Иванов питӗ тунсӑхлӑ пӑхать, кӑвайчӗ те сӳнсе пырать терӗ-ха та. Вара вӑл, тен, Ивановӑн пурнӑҫӗ кӗске иккенне те кӑтартнӑ пек туйӑнса кайрӗ. Ҫавӑн пек, ҫав туйма эп ӑна Иванова ун пек кӑтартса пама хӑяймастӑп. Вӑл темле вӑл питӗ йывӑр. Кӑна кам ӑнланакан туйса илет, что Иванов кунта темле шухӑша кайса темӗскер кунтан уйрӑлать. Вот ҫавӑн пек, ҫакӑн пек шухӑшпа, ҫавӑн пек туйӑмпа ҫыртӑм кӑна. Сирӗн пилӗк ача, терӗмӗр. Икӗ ывӑл тата виҫӗ хӗрачаччӗ пулас. Нача пулас. Вӗсем вара сирӗн ҫулпа кайни пӗри те пулин? Вӗсем пиллӗкӗшӗ те университет пӗтерчӗҫ. Вот хам выставкӑра та халь иртнӗ выставкӑра тӑваттӑшӗн ӗҫне тӑратнӑ. Питӗ ҫак ывӑлӑн ӗҫӗсем вӑл Пӑлхар, Сувар тапхӑрӗнчи мӗнсемпе Купрат, па ҫыхӑнтарса ҫырнӑ питӗ хӑйне евӗрлӗ мӑнаҫлӑ ӗҫсем. Ашшӗ нушаланса пурӑннине кура вӑл строителе карӗ вӗренме. Ҫавӑнпа хӑйсен юратнӑ ӗнтӗ ачалӑхри искусство тапхӑрне хӑварса кашни хӑйӗн урӑм специальность илчӗҫ. Ламала. Ламала. Сирӗн мӑшӑр вара Зоя Михайловнччӗ пулас. Ҫапла-и? Да. Вӑл ӳнер ӗҫне мӗнлерех пӑхать, мӗнлерех хаклать? Тен, сирӗн ӗҫсене хаклаканӗ шӑпах вӑл? Вӑл манӑн ӗҫсене халь выставка хыҫҫӑн урӑхларах пӑхать-ха. Унччен пит ырласа каймасть. Ялан, ну, хӗрарӑм, хӗрарӑм, ялан хӑйне мӗнле кӑмӑл каять, ҫавӑн пек ҫыртарасшӑн. Ну, арӑм хыҫҫӑн юратӑп тесе ун пек ҫыраймастӑм-ха. Эсир халь урӑхла... портретне ӳкернӗ пӗрре те пулин? Эп ӑна пӗрремӗш хут тӗл пулсан чӳрече ҫинче ман сивӗрех тапхӑр леш тарланӑ чӳречинче ҫыртӑм та унӑн сӑн ӳкертӗм. Пӗрремӗш ҫав пулнӑ. Ун хыҫҫӑн ӳкермен пӗрре те. Ӳкернӗ рисунок пур. Тата та пултӑрччӗ. Хӗрарӑма мухтаса юрласа тунӑ халалланӑ ӗҫсем. Эсир вара килте чӑвашла калаҫатӑр-и е урӑх Калаҫса, чӑвашла. Ман ачасем пурте чӑвашла пӗлеҫҫӗ. Ҫак Мускавра ӗҫлекене вӑл чӑваш ентешлӗсен ентешлекенсен мӗнӗсене тӗл пулӑвӗсене ҫӳрет. Унтан тата мӗн чӑвашла сӑвӑ ҫырма тытӑнчӗ пӗр вӑхӑтра. Тӗлӗнмелле. Чӑвашла сӑвӑ ҫырать. Пурте чӑвашла лайӑх пӗлеҫҫӗ. Эсир ҫамрӑк чухне купӑс каланӑ теҫҫӗ. Халь тытатри алла хут купӑс? Манӑн мастеркунти пур русский строй. Манӑн пур килте икӗ купӑс русский строй. Эпӗ вӗсене хам тутарттарнӑ, хам илнӗ. Аккордеон пур, мастеркунти фортепиано, килте фортепиано, хӗрача калать фортепианопа. Аккордеон ҫинче вот пӗр ҫак выставка хатӗрлени пула калама ӗлкӗреймерӗм-ха, но халь ӗнтӗ кӑшт лӑпланас пуль тесе аккордеона мастеркуне сикесе хамӑн манма тытӑннӑ кӗвӗсене те пурнӑҫсене Чи ҫывӑх туссем сирӗн. Манӑн Тата унсӑр пуҫне эсир питӗ чаплӑ, вӑйлӑ спортсмен пулнӑ тет ҫамрӑк чухне. Кӗрешессенпеччӗ пулас. Ялта пирӗн Микулара Алих вӑрманӗнче унта Тинкес, Альших, Кипек, Рунго пыраҫҫӗ. Хӗрсем вӑйӑ калаҫҫӗ пухӑнса. Виҫ ял пӗрле пухӑнса. Унтан ҫамрӑксене кӗрештереҫҫӗ. 16 17 мӗн. Ҫав ҫулсенче эпӗ кӗрешме тытӑннӑ. Ялта мана мухтанса каламасть, ӑна ялти ачасем умӗнче те каланӑ. Ялта мана ҫӗнтерекенни ҫукчӗ кӗрешсе. Вот ҫавӑн пек ман темле хӑват пулнӑ. Вот. Ну, паттӑра юлма мана май памастчӗ. Ялан тутарсене мана нумай аслисене кӑларатчӗҫ. Вот унта пӗлекен хӗрарӑмсем пурччӗ. Куля ан тух, Куля ан тух, ку сана нумай ҫӳле, сана нумай аслӑ тесе. Ну, пурпӗр парӑнман. Пурпӗр парӑнман. Паян эпир чӑвашлӑх пирки нумай калаҫрӑмӑр. Чӑваш пуласлӑхӗ ҫинчен те сӑмаха хускатрӑмӑр. Малашне вара эсир хамӑр тӑван халӑха мӗн суннӑ, мӗн сӗннӗ пулӑттӑрччӗ? Эпӗ нумай ҫӗрте выртсан та, тӑрсан та, тӑвансемпе тӗл пулсан та. Сӑвӑ йӗркисенче те пирӗн юратнӑ питӗ авалхи, питӗ пуян, питӗ ҫепӗҫ, пысӑк пӗлтерӗшлӗ тӑван чӗлхене сыхласа хӑварасси. Кашни ҫыннӑн хӑйӗн вырӑнти, хӑйӗн килӗнчи ӗҫре патриот пулмалла. Ҫапла пулсан ҫеҫ эпир хамӑр чӗлхене, чӑвашӑн пуласлӑхне сыхласа хӑварма пултарӑпӑр. Унсӑрӑн май ҫук. Кашни хӑйӗн вырӑнте патриот пулмалла тӑван халӑхӗшӗн, тӑван чӗлхишӗн. Вара эпир пӗтместпӗр. Ҫапла пултӑрччӗ. Ҫапла пултӑрччӗ. Тавтапуҫ Николай Аристархович. Пирӗн паянхи хӑна чӑваш халӑх художникӗ Николай Енилин пулчӗ. Тепре тӗл пуличчен аван пурӑнӑр.